O2CAA amagqirha eentsuku zokugqibela. Ndimamele le video. Umhlekazi lo hlale timeline yam iividiyo zakhe zimane zithi thushu. Ezinye ndiyazimamela, ezinye ke ndigqithe. But le, I think i-title yayo yiyo enditsalileyo, kuba kuthiwa sizizangoma zeentsuku zokugcina. Kuba siposa amayeza ngopepho. Ndiyazifaka ke nam kuba ndilelinye laloo magqirha. Cacile uba nam ke ndiligqirha leentsuku zokugcina because ndiyaposa ngopepho, hayi nje kancinci. Mandize nezam izizathu because andizange ngazolwa apha more than into yoba ndifuna uhlomla ukuba bethunana izinto azizufana. And ke ngoku into wena xa ingakulungeli okanye ungakwazi uyenza ayithi rongo all the times xa isenziwa ngomnye umntu. I don't like commenting on people's ntos, you understand? Ndifuna uba ngumntu olwa nabantu. KuTikTok mna ndizelele ndiyizeleyo. Mna I share my whatever with piece of wisdom. Ndiphume kuTikTok. Ndifuna ukulwa. But ezinye izinto uqonda uba hayi mani kodwa ubunganyanzelekanga. Masiqale kule ndawo. Ndiligqirha mna ndithwasile. Sithwasile isiXhosa, ndawuthwasa umnguni nomndawo. Ndawuphakamisa intoni le nto? Phakamisa amakhosi, ndaphakamisa isithunywa. Ndinetasi, ndisebenza ngetasi katatomkhulu. Umntu endiphethe itasi yakhe wayezalwe ngo-1904 waze wasweleka ngo-1990, meaning he was 86 years old. Sweleka kwakhe ngo-1990, mna I am 13 years old. Sendinika ke i-clue yoba inoba ndingakanani. Andikazazi noba ndawuze ndinyange, umzekelo. Andizazi noba ndingumntu ogulayo. Isizathu soba ndireyise le point, ndifake utamkhulu kule nto, yinto yokuba apha ebugqirheni bam, number one, ayingawonke amagqirha ke anetasi. Amanye awayiphiwanga itasi okanye khange ibekho kokwabo, uyayiva? Omnye itasi izawuqala apha kuye ngokuthi yena alithonge iyeza atsho anyange. Utatomkhulu lo ndithetha ngayo ebeliqhwele, uzangathwasi. Utatomkhulu washiya incwadi, le tasi yakhe ihamba nencwadi. Ngoba itasi yena udibene njani nayo? Itasi utatomkhulu uyifumana ngose agule, ugulile engumphangeli eKapa. Ekuguleni kwakhe waze wacetyiswa ngumntu wase-KZN, wamthatha loo mntu lowo waya naye kwaMhlabi Uyalingana. Kulapho wanyangwa khona. Ekunyangweni kwakhe wasehlala kuloo mzi, wasefunda amayeza. Yeva, abanye laa nto kuthiwa kukhendla abanye abantu, uyofundisa uyeza ngumntu olaziyo. Uhambile ke wabuyela emsebenzini, but kwafumaniseka uba le tasi iyamsebenzela, abantu bayangena, you understand? Wenza imali engaphezulu kunale ayiphangelayo, waphela egoduka ezonyanga edikeni. Kule ncwadi kukho ii-adresi ezibhaliweyo, ubone into yoba ngabantu ziinyanga esebenzisana nazo ngaloo maxesha. Khumbula lo mntu unyangwe eDurban, iyeza ulifunde eDurban, KZN. Ithi loo nto leyo most amayeza asebenza ngawo ngamayeza elaa cala, ongasoze wafumana apha e-Eastern Cape. So uzawukhonekthana namaxhwele elaa cala xa efuna iinto ezithile. Uthetha uba uzawukhwela itreyini because bekanjwa ngeetreyini ngoku.
eleke efuna iyeza uzawukhwela itreni ayolanda iyeza kwaMhlaba iyalingana. Alinawuposwa. Bekuposwa even then. Zingekho iikhuriya, bengekho Pep. Beposwa amayeza. Iinyangi ziyasebenzisana. Kule tasi yakhe mna ndizifumene iileta. Ufike inyangi imbhalele ingxaki enayo. Iyoyiswa le nyangi. Yena uzawuphendula ecebisa uba makuthini. Atsho sethumela namayeza, uyandastand, amakawasebenzisa. Amakawakhandi ukulungisa loo ngxaki, lungiselela loo mntu. Iinyangi ziyaphakamisana, ziyancedana. Uyayiva? Into eqhelekileyo leyo. Uthe awubhubha utamkhulu, utatam wathatha over. Besithunywa thina eDikeni epost office uposa amayeza. Apha ekhaya bekunyangwa abantu abahlanyayo abamkelwa zingqondo. Uyeva? Amayeza uyowalanda eposini. Aphile umntu ebeze ehlanya, amke ephila. Mna big client yakwaPep. Ndiyaposa, hayi nje kancinci. And andiboni kwanto erongo. Number 2, ukuposa andiboni kuyingxaki mna kumntu olaziyo iyeza. Ayinguye wonke umntu ozayo. Number 1, ixhwele alivumisi ixhwele. Umntu uza kuwe akuxelele ingxaki yakhe. Sometimes umntu uyakufowunela, mama uNonkwenkwezi, ndinengxaki elolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Ndithi kulungile mntanam, ndizawubona uba ndikudibanisela ntoni. Ndidibanise, ndipose. Kunomntu mendimnyange eseKapa, ndamnyanga ibekelo. Umlenze ndafotelwa ngumyeni wakhe. Senedeythi yeoperation kuzawushunqula umlenze. Ndabathumelela. Unomlenze wakhe ophilileyo ndithetha nawe nje. Yayiva? Babengenawukwazi utravela ngelaa xesha enalaa mlenze. Sirongo phi? Nanku umntu usindile ngoPep. Uyayiva? Akunyanzelekanga side singene endumbeni kuvunyiswe kuqhwatywe izandla for yonke into. Ezinye izinto uyakuxelela iklayenti uba nantsi ingxaki yam. Azuqhumisa impepho all the times. Akunyanzelekanga abantu bade bazonyathela apha. And ke ngoku xa ulixhwele uyawazi amayeza. Uyalazi iyeza ukuze lingafi kufuneka uthini. Bakhona oovuka, umzekelo, kwabafileyo. Thina esikwazi uthaka amayeza. Siyayazi uba masithini kulaa mayeza azawubanjwa zizandla ngezandla phambi koba ayofika kulo mntu aya kuye. Sirongo phi? And ke ngoku ayizungabi yibhizinesi because wow, kanti oku kunyanga sinyangela into yoba silambe ezuswini. It's products. Xa sendiyithakile ndadibanisa. Uyayiva? It's a product. It's my intellectual property. I'll put a price to it. Ndiyithengise. Then it's a business. It's a client. Zii-terms bethunani. Client, patient. Uyi-client if there is an exchange between the two of us. Ndikunike i-product, wandinika imali. Therefore, you are my client. Iphi into erongo apho? Yintoni sizawulwa nangeento ezingenamsebenzi bethuna? Kum ayinamsebenzi, honestly. Even efowunini mna, umntu ndiyakwazi uba ndikuphiwe ndikuchaze ngefowuni, ungakhange uzonyathela apha. I'm sure nabo uba babezazi khona ezi zinto, then babezawuzisebenzisa. Soze mna ndibedomse ndiqeshiwe. I don't think ndithwasele uba ndishiyeke ndilamba. I don't think itasi utamkhulu ayoyilanda ngapha e-KZN wayishiyela into yoba masilambe. Nyanzelekanga mna ndiyolanda tasi phi, ndifike seyikhona. And ke ngoku I make friends with iinyangi all over. Ndineenyangi mna in Swaziland, Mozambique, esithumelelana amayeza. Makungaliwa bethuna ngayo yonke into, camakwini.